Ezekiel bung 26. Tura kal a genkholhna. A kum 11na, huai kha a ni masapen in hichi ahong hi a, ka kiangah Toupa thu ahong tung a, Mihing tapa, Tura in Jerusalem tungthu a nuam ei namte kongkhak a seta, kei lam ah a kihong, hihsiat gawp a a om vek ziakin ka tan a hoih ding ahi ta. Huaiziakin Toupa Pathian in hichiin a chi, Ngaiin, aw Tura, ka hon dou ahi, tuipi in tuihualte a vawk tou bang maiin na tungah hon pai dingin nam tampi ka hon sawl ding. Huchiin Tura kulhte a hihse ding ua, a insangte a chimsak ding ua, amah a kipan a leivui tengteng ka kheuh siang ding a, suangpi keu lel in ka bawl ding hi. Tui lai a len pho keuna mun ahi mai ding, ken ka chi ta ngal a, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Huchiin namte adingin gallak ahi mai ding, huan a tanu gam a omte namsau a hihlup ahih chiang un Toupa ka hi chih a thei ding uh. Ngai un, Tura tungah Babulon kumpipa Nebukadnezzar, kumpipate kumpipa, mallam akipanin sakolte toh sakol tungtuang mite a pawl leh mipi tampi mahmah in ka hon pi dek ahi. Gam a namsau in na tanute a that ding, kulh bawl ding a, nang nanna dingin, nang douna dingin a bawl ding mualpawngte, nang douna dah kidalna a bawl khe ding hi. Kulhbang suksiatna bawlin, na kulh pel phelna ding heipi in na insangte a chimsak ding hi. A sakol tam luat ding ziakin a leivuite un nang a hon tuam ding a, khopi kiphut vang nung a mite a lut sek bangin na kongpi a a hong lut hun chiang un na kulhpi a ling ding. Sakol tungtuangte husa leh kidou kangtalai husa in sakol khechin in a chilse ding a, na kongzingte na mite a that khin ding. Namsau in na hatna bangbang lei ah a chim ding hi. Na gou thil gallak in a la ding ua, na van tengteng a gubei ding uh. Lei ah na kulhbang a chimsak ding ua, na inpi nuam a hihse vek ding uh. Na suante a singte, na leivuite tui lai ah a pai ding uh. Ka khawlsak khin ding a, na lasak husate na kaihging leng a dai den ding hi. Suangpi keu lel in ka hon bawl ding a, len pho keuna ding na hong hi ding hi. Dinsak nawn na hi kei ding. Kei Toupan ka chi ta ngal a, chih Toupa Pathian thu pawt ahi hi. Toupa Pathian in Tura khua kiang ah hichiin a chi, na sunga kithahnate a om hun a, miliante a thum hun chiangin na puk dingin tuipi gei gamte a ling kei ding ua hia? Tuipi tunga heutute tengteng a tutphah ua kipan a paisuk ding ua, a puan thupite uh a koih ding ua, a puansilh zep hoihte uh a suahkhe ding ua, linna in a kivan zota ding ua, lei ah a tu ding ua, a lingling ding ua, lamdang a hon sa ding uh. Huchiin nang sun na la a phuak ding ua, na kiangah khopi minthang tuipi tunga a hat, tui siam mi tengteng tenna sek, amah leh a sunga tengte tengteng mi vialvakten a hon lauh uh toh na siatna thupi hi na tel e. Na pukna niin a ling uh, tuikulh gamte tuipi kulh a lunglel ua, na man niin a chi ding uh, chiin. Toupa Pathian in hichiin a chi, khopi gam kuamah luahlouh khopi banga ka hon bawl hun chiangin, tui thukpi ah ka hon tumsak ding a, tuipi thupi mahmah in a hon tum ding hi. Leinuai lam ah nidang a sigawpsa khuk thuk a paisate kiangah ka hon tengsak ding a, kuamah in a hon luahlouhna ding un leh mihingte laka thupina na muh nawn hetlouhna dingin ka hon hihmang vengveng ding a, na om nawn ta kei ding. Miin hon zong mahle uh leng a hon mu nawn ta kei ding uh, chih Toupa Pathian thu pawt ahi.